Atamo ber lwak me Acholi an Okoya Charles dano ma a ki apar latela me apar ma abedo cina rwot kweri gin ma tye atime apar atamo myero agony olo manonok wek dano onge lok pa par ni pe ocakke i cawa ni dok miti me cawa bene pe oweko gin eni tye time gin ma tye time ene lok pa par ocakke wa i 2006 mwaka alip aryo ki abicel ma minista ma loyo lok ogonyo dano ni dano odok i kami matitino wan otinge wadok apar ki gangiwa wabedo i kam apar. Mwaka 2006 wanongo lok ma a ki bot PUA ni gibino ka neno kor lee. Wacako nongo lok kenyo nio mwaka 2011 waneno dul pa gem gibino gibedo i gang kwan cukul ma gilwongo ni Apar Primary gibalo cukul Balo dec, jami me gang kwan weng gibalo. I mwaka 2012 gimedo dul pa police ki mony gimedde gikelo dano pa bor ka lok oa ki bot president me dwoko dano cen ma kwo pa Olanya orwenyo iye i mwaka 2012 enoni ma obedo to malit. Wabedo kenyo, wadok wabedo i gangiwa, wao i mwaka alip aryo ki apar wiye abicel, twatwal aparangwen. Gamente me Adjumani obino ni gimito yabo wang boundary. Kare ma gio, jo-ni gucako keto wang boundary tektek ma warwenyo iye dano ma romo abiro. ki omegiwa aryo ma cinggi ngun i lok me gine tear gas onguno cinggi i mwaka alip aryo ki apar abic jo obino guketo boundary i a kenyo Nio i mwaka alip aryo ki apar abiro, lok olokke odoko lok pa madi gicako lwaro dano ki atero. Ma makato ducu gicako tic ki atero ma gicelo onek, onek Jocep ki dog juka gicelo wa i to. Nia kenyo Girwenyo dano wa aryo ma lwak ocito ka yenyogi, gingolo wi dano eno mwaka alip aryo ki apar abiro eno-ni gineko dano aparaboro i lum ki atero. Co kwo dong ocako medde kenyo ma dong wan acako winyo ni madi eni tye ka timo gin eno-ni. Nio tin madi gitye ka bino abina me kwanyo gangi pa dano ducu me apar. I kalacut, Gorubi, Juka, jon okwanyo gangi pa dano weng. Meno gin ma tye ka timme.